Asike sithi sanibonani edumelang emolweni. Masike ndicela ukuthi qaba dwi lehlamahlongwana nje ndithi mna me as I am, I'm not here to change the world, even to teach the world, but I'm here to tell the world. So mawuxelela ilizwe awuxeleli kuba ulixelela kodwa ulixelela kuba yakufanelekile okanye kunyanzelekile lento isuka kuwe ngaphakathi. So othi ukuthi ilizwe awulixeleli okanye uxelela akuyi ngokwe age restriction. Yama ufuneka uxelelwe, funeka unyamezele okanye wamkelwe uxelelwe noba uxelele umuntu ongakanani kunawe kodwa kufuneka uxelelwe. So lo ntetha iye ivikele ekutheni isala kutyelwa sithi sibona ngomopho. So isala kutyelwa sibona ngomopho uthi ukuthi into oyixelelwayo uboyithathela ingqalelo yakuba isala kutyelwa sibona ngomopho. So wonke ubani okanye yonke into oyixelelwayo ukuthi uboyithathela ingqalelo kuba isala kutyelwa sibona ngomopho. Uyawuthi akwaba kube sekumoshakele yakube sekunjalo kanti awuzange umamele. Isala kutyelwa sibona ngomopho. God bless you. Nqonqo I great each and everyone. I great in each and everyone. Endibulisa wonke ubani man ke ndilithatha ithuba. Ndike ndithi qaba dwi. Ndehla amahlongwana nje ke ndizichaze mna. I'm here as a digital creator or a creator. Social media platform creator. So let me say like that, or let me say like that, mhlawumbe ungenzeka ndichaza kangcono under category of motivation. There I am a podcaster creator, I am a Facebook creator, Instagram creator. So that's why I say I am a creator. I am a social media platform creator. Just because I am a creator. So a creators get different. So mna ndile endiyo. So please be patient. And listen what I wanted to express. So ngicela unfollow ulandele. Please follow me on social media platforms. Tikiri Talk, I'm there. Instagram, I'm there. Facebook, I'm there. Same words, same name. Indoda enye, INDODAENYE, Indoda enye. So we search by kubhale nje indoda enye ngikhona kumakhasi ezonxibelelwano. So please be patient. Thank you so much. God bless you. God bless you. God bless you.